Ar muhábbot hoçé giyé goi? Arkanor muhábbot ziyán asé yían añárattún dóri giyé goi. Ó musolman ókkol, jomát, onorattún monot no forer né? Sokor sámne Arkanor zominor mazé, ó musolman ókkol, jomát, ek zagar mazé fara accílam añára ancto zon. Ek zagar mazé fara accílam, zeéñtte Arkanor zomin ziyán asé yían báñgi zar goi. Ek zagar mazé fara accílam, ó musolman ókkol, jomát. Añára fara uggúa thurar haindá loi aró hodún zoñlor al goré añára boi táikki de ottór mazé, ó musolman ókkol, jomát. Añárar hodún maa boin, juan juan maiyafuain murar bútottún neeli aiyér de ottór mazé dekí, ó musolman ókkol, jomát. Tarár sokor faní añárar zettór mazé dekí, tarár sokor faní eri de félaiye. Tarár kessú gaar mazé hór asé, ar kessú maiyafuaindottún hór nái. Sokor sok de, ó musolman ókkol, jomát. Ín onozzer fua, ín Arkanor zominor mazé se hosto aiyé de onozzer fua ar boin. Ó musolman ókkol, jomát, añára zettór mazé sáñte sáñte taráre dekí. Ó musolman ókkol, jomát, añárar bazu fáñt gorí façi aró kúli aró taráre agottún hámla gorí de félaiye. Taráre añárar zin hór asé, ín agottún taráre diba de. Taráre pet pet borai aró agottún taráre añárattún zin háiddo accíl, ín taráre hábai baade, ó musolman ókkol, jomát. Taráre hábai baade, ó musolman, gairot musolman ókkol, jomát. Taráre hábai baade taráttún hotá fusár gorí de, tará hotár juab di no fare de. Ó musolman ókkol, jomát, añárar hotá hoibar sáñte sáñte tarár dunú sokor faníttú, dunú sokor faní eri di aró eggúa maiyafuaye kar gozare de, ó huzur, ó mujahid party ókkol, ó Arkanor añárar musolman báiyain ókkol. Añáráre ziya 40 din foijjonto military loi giyé de. Añáráre 40 din foijjonto military ekzon baade ekzon, añáráre 10 maiyafuaré búrat accíle, ekzonottú óile ar zone goríto, ar zonottú ar zone goríto. Ó musolman ókkol, jomát, zettór mazé eén hoiyaré kar gozari der. Ó musolman ókkol, jomát, sokor faní félai diya cúru gorí di añára, ó Allahu Akbar. Ín onor zominor mazé, Arkanor zominor mazé, onor boinain de, onozzer fuain de, nizor roktor dhaille de. Añárattún ín hoçé forai giyé né ki, añárattún itihas monot forai giyé né ki? Atiya Arkanor zomin hoilé añára kiyá 2 hát fissá táki, 20 hát fissá táki? Arkanor zomin hoilé añárattú kiyá? Arkanor Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Mokka sári aró Modinar mazé zargói, Mokkar sári aró firi firi hañder. Abu Bokore hoódde, "Ó Muhammod, tuáñttú keéngorí hañda forer, Mokkar sári aró Allar nobí tuáñre order goijjé de, entú zaibolla tuáñttú keéngorí sári aró hañdor?" Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Bokoror hotá fúni aró hañda cúru gorí diye, aró hañda. Ó Abu Bokor, yián ken mor woton hoi faron né? Ziyánor mazé mor maye more zonom diye, ziyánor mazé mui foida óiyom, ziyánor mazé mui cóñçor túlate dhoór óiyom. Ó Abu Bokor, hadiya mui yiánor fiddhi asé somor goi de, mottú dec yiánolla fet no foribo né? Ó musolman ókkol, jomát, begairot ókkol, Arkanor zominor mazé onozzer fuaré rep goijjé de, ín onottú monot nái né? Arkanor zominor mazé 40 mat 12, 10 maiyafuainore bóle zulum goitté hondilla fúno. Ekzon bóle zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi, ar ekzon aito, ekzon zaito goi. 12 zon bóle accílen, toi tarare rep gorar mazé duwa maiyafuaré cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolman ókkol, jomát, sók dehá, sók dehá dhairek, ó musolman ókkol, jomát. Maiyafuain ín óito de, añára ar bordac gorí no faittam de, bordac gorí no faittam de. Ar dinor mazé hoto hána dito. E hoto gas fas fitai aró fata wagera fizai aró añáráre hoto hána dito. Hána ín hái aró añára lamba ói aró fori tákitam. Zattú zeén mone hoó añárar gaar mazé hoór rakíto no dito. Zattú zetún mone hoó nicá hái aró, zattú zeén mone hoó eén zulum gorá cúru gorí dito. Allahu Akbar. Etún mazé ó musolman ókkol, jomát, Zattú sel buro, bura cúru gorí dito. Ó musolman ókkol, jamaat, maiyafuain inottún fusár gorí de. Ó boinain, tuáñra ítarar kobzattún tuáñra keéngorí ai faijjó de, añáráre ekka kúli ar boyan goró na. Duniyar mazé maiyafuain de karguzari de de. Ó añárar mujahid ókkol, ó musolman báiyain ókkol, ítara ekzonor gún ekzone nica hái aró ekzone ikká fori ragói, ekzone ikká fori giyé goi. Beggín zettót mazé nica hái aró zar zar biranor mazé tete fori giyé goi. Añára ítarar kobzattún uçí aró ai giyé goi. Beggín ettefak ói aró zar zar ítara zettót mazé nica hái aró ikká de ikká dholar mazé táki giyé goi. Añára beggín zute gorí andar óiye mottor añára zute gorí uçí aró ai giyé goi. Añára mogoribottá tañça cúru gorí aró eddur foijjonto ai aró foóñici giyé de, subhanallah. Añára lot faiyé de ottót mazé duwá maiyafua biyassob. Añára aiccí maiyafuattún corom zagan gúribar de ettór hoór accíl, musolman ókkol jamaat. Duwá maiyafua biyassob accíl, dinwar corom zagar mazé dhoóñr dhoóñr dhuri fata, gas fata hodún accíl, indi aró rakíl de, ó musolman ókkol jamaat. Ó Arkanor musolman, onorattú itihas ín forai giyó niki? Aijja Arkanor zominolla uggwá fua tockilor mazé dito hoddé óti gile, uggwá fua Arkanor zominolla dito hoddé óti gile, añára ki eddur dure táki ói, ó musolman ókkol jamaat? Añárattún yián añárar dec honikka loi no dibo. Añárar dec añárattún lowa foribo. Añárar boinaindóre rep goijjé de dec yián añárattún lowa foribo. Añárar gura gura masum bacca ókkolore añárar montún sendit tuli aró tukura tukura goijjé de, yiánor bodola añárattún lowa foribo. Foribo ki no foribo de? Ó musolman ókkol jamaat, sahabaye keram ókkolor zomanar mazé, ó musolman, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu notun notun iman ani bade Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kolima ki sotto? Añára kolima ziba foijjí, iba ki sotto? Hoódde sotto, iba sóiyi kolima. Allah ki sotto? Allah e sotto. Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí ki hók nobi né? Hoódde añí hók nobi. Ó musolman ókkol jamaat, añí hók nobi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allah ziba asé iba hók. Ó musolman ókkol jamaat, Rosul ziba asé iba hók, añára ziba kolima foijjí iba hók. Zettót mazé Umar rodiyallahu taala anhure notun notun iman ani bade yián zettót mazé fúnai de félaiye, yala bóle sóinno hom. 10-12 zon sóinno asé de muthé, ó musolman ókkol jamaat. Allar nobire zan, Allar nobittún onumoti mager de Hozrot Umar rodiyallahu taala anhuye. Ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allaye dóri sóiyi hoddé óti gile, tuñíyo dóri hók nobi hoddé óti gile, kolima ziba foijjí iba dóri hók kolima hoddé óti gile, añárattú ar luke luke dawot ditam kiyólla, añára aij foijjonto luke luke dawot kiyólla diyum de? Ó Allah dóri añáráre ódal goijjé de óti gile, añára Mokkar goli goli zai aró, Modinar goli goli zai aró, añára fokaicco bábe dawot diya cúru gorí diyum. Ettún mazé Hozrote Muhammad sallallahu alaihi wasallame Hozrote Umar hoódde, ó Umar, aijjó añára sóinno hom, aijjó añára sóinno hom, añárattú aijjó sóro samana beci hom. Añárattún agottún luke luke aró dawot diya cúru gora foribo. Añárar maa boinaindóre izzot dóri rokká gora foredde óite gile, duniyar mazé Islam dóri félai foredde óite gile, ó Umar, añárattún aste aste agottún dawot diya, dawot di di aró sóinno bari féla foribo. Ettún mazé Umar rodiyallahu taala anhu beci gorom accíl. Ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó Muhammad, tuñí ki more onumoti do na, onumoti do na, more 10-12 manúic do na. Ettún mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame ar Umar request ói no fari aró 10-12 manúic Umar rodiyallahu taala anhur fisale diye, subhanallah. Ettún mazé ó musolman ókkol jamaat, notun notun iman ani bade, ó musolman ókkol jamaat, musolmanor feçor mazé no ói bade, begairot no boni aró Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu dai duwa bani bade, 12 zon, 11 zon manúic accíl. Ek daiyor mazé dai duwa bainne, ek daiyor mazé Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu komandar bainne, ar ek daiyor mazé ar uggwá sahabare komandar banai diye. Dui dai dui golittún goli aró Mokkar goli goli zeçé kolima hoi aró nam fúni no faitto, zeçé Muhammad hoi aró nam fúni no faitto, musolman ókkolor jomaat, zeçé Muhammod hoiyaró kolima hoiyaró bizar accíl de zagar mazé zaiyaró, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e zaiyaró, Mokkar goli goli zaiyaró dawot diya cúru gorí diyé, misil diya cúru gorí diyé, takbir diya cúru goijjé. Ken? من أراد أن تثكل أمه يا جمع ولده، أن ترمل زوجته. Honnúa asó, Mokkar kafer, ó Mokkar baci ókkol, Mokkar elakabaci ókkol, honnúa asó? من أراد أن تثكل أمه. Ze zobanar